Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Sobat Elektro. Di sini di video kali ini kami akan membahas hasil praktikum mesin-mesin elektrik selama 1 semester. Sebelum masuk ke pembahasan, kita akan memperkenalkan diri terlebih dahulu. Kenalkan, nama saya Bintang Sakti Ramadan, NPM 20700/2003. Saya Muhammad Ibrahim dengan NPM 2072082. Perkenalkan, nama saya Fatur Rahman Sabani, NPM 20700/2010. Saya Nana Supriyatna, NPM 20700/2007. Saya Helmi Fariza dengan NPM 207002078. Nah, itu dia anggota dari kelompok kami yang beranggotakan 5 orang. Langsung saja kita masuk ke pembahasannya. Selamat menyaksikan. Selama praktikum, kami mempelajari seputar generator, transformator, dan juga motor. Generator adalah alat untuk menghasilkan energi listrik dari energi mekanik. Prinsip kerja generator berdasarkan dari prinsip induksi elektromagnetik, yaitu memutar kumparan dalam medan magnet sehingga GGL atau gaya gerak listrik induksi. Nah, adapun untuk implementasi pada generator sendiri bisa seperti genset. Genset ini bisa ditemukan pada fasilitas umum seperti masjid, kemudian rumah sakit, dan juga kampus seperti itu. Trafo adalah alat untuk menaikkan dan menurunkan tegangan. Berdasarkan prinsip induksi elektromagnetik, trafo menggunakan kumparan kawat, yang mana jika dialiri arus bolak-balik, maka akan menghasilkan induksi elektromagnetik. Implementasi trafo dalam kehidupan sehari-hari contohnya yaitu seperti pada mesin listrik, charger HP, charger laptop. Nah, kita contohkan charger laptop, di mana charger laptop ini menurunkan tegangan dari PLN misalkan 220 volt diturunkan menggunakan dioda bridge yang ada pada pesan tersebut menjadi 5 volt contohnya. Nah, itu merupakan contoh atau implementasi trafo dalam kehidupan sehari-hari. Motor adalah mesin yang digunakan untuk mengubah energi listrik menjadi mekanik. Adapun prinsip kerja motor ialah dengan memanfaatkan gaya Lorentz yang ditimbulkan akibat adanya arus yang mengalir pada stator dan juga rotor. Implementasi motor pada kehidupan sehari-hari yaitu seperti pada dinamo kipas angin ataupun mesin cuci, di mana arus listrik yang mengalir akan diubah menjadi energi mekanik berupa putaran. Selama praktikum, kami dapat mengetahui lebih jauh Tentang generator, Transformator, dan motor.
Kami berharap pada pelaksanaan praktikum selanjutnya dapat disiplin dan terjadwal. Adapun untuk alat praktikum agar lebih dimaksimalkan. Nah, itu dia adalah pembahasan dari praktikum mesin-mesin elektrik yang telah kami laksanakan selama 1 semester. Sekian video kali ini. Mohon maaf apabila ada kesalahan ataupun kekurangan karena kami masih tetap belajar. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So baby, come with me.